fila fali mai ha'u-nia podcast. Iha epizódiu ohin loron nian interesante tebes, espesiál tebes, tanba ha'u konvida YouTuber bonita ida. YouTuber, influencer, no mós iha nia konten ne'ebé barak tebes, ko'alia kona-ba, ne'ebé mak share buat barak iha ne'ebá, ko'alia kona-ba bolsa estudu ninian, fahe kona-ba nia esperiénsia kona-ba bolsa estudu, no mós iha ne'ebá iha konten barak ne'ebé ke bele fanu ka motiva ita hotu iha Timor-Leste, Timor iha rai-li'ur mós bele fanu hotu. So, ya, iha ne'e, iha ona mana Caca. So, say hi lai ba mana. Iha barak mós request kona-ba YouTuber ne'ebé mak hakarak mai iha ami-nia podcast, sira barak mak hakarak, request fali dehan nusá la bolu tan YouTuber balun mai iha ami-nia podcast. Agora. So, agora ami konvida ona mana Caca mai ona iha ami-nia podcast. So, welcome. Bem-vindo mai ami-nia podcast. YouTuber sira. Obrigada barak, tanba ha'u hatene mana Caca busy loos, maibé bele fahe tempu mai nia podcast. Obrigada barak. So, ya, iha ne'e mana Caca bele sharing uitoan mana Caca nia esperiénsia iha nu'udar sai hanesan YouTuber, no mós influencer iha média sosiál balun hanesan Instagram. Bele, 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 bele. Yep. So, ya, atividade sira la'o di'ak, mana Caca? La'o di'ak, komu loron ba loron, servisu mós aumenta, tanba ha'u la'ós YouTuber de'it, influencer de'it, mas ha'u mós servisu full time hotu ka lae. Entaun, ho ida-ne'e sira mak halo servisu okupadu loos. Liuliu bainhira ami kuandu halo viajen ba foho-foho sira. Ne'e tempu araska loos. Mas buat hotu-hotu la'o di'ak, graças a Deus, obrigada. Oke. Mana Caca sira iha uma laran ne'e hamutuk na'in hira? Ami iha uma laran hamutuk 11, mas Barak. Sin, ya, mane hitu, feto haat. Oke. Mas iha mane ida mak fila, entaun ami 10 de'it. Mas tanba ha'u hadomi loos ha'u-nia alin ida fila ne'e, entaun ha'u, ema husu ha'u, ha'u sempre ami hamutuk 11. Depois sura ba, orsida la to'o 11, sira dehan, ida, falta ida tan, ida fila tiha ona. Oh ya, guys, iha ne'e iha coconut oil. Ne'e mana nian rasik ka lae? Sin, mana sin, bele sin. Ko'alia langsung. Ha'u-nia família nian, ba imi sira ne'ebé mak durante ne'e kuriozu, imi bele sosa liuhusi sira-nia Instagram page, Soru Coconut Oil. Ya, Soru Coconut Oil ne'e bele mina uza ba fuuk. Bele uza ba fuuk. Hemu bele karik? Hemu bele. Hemu bele. Kahur ho kafé bele. Hemu atu kura moras laran bele. Bele hotu. Ida-ne'e mai husi Soru. Soru. Lospalos. Lospalos. Oke, mana Caca. Mana Caca bele esplika ka share uitoan mana nia background desde inísiu to'o agora? Bele, bele. Parese ha'u halo sumáriu de'it, la buat ida. La buat ida. Oke, so ha'u-nia background, kolega sira ne'ebé seidauk hatene ha'u karik, ha'u ema Lospalos, hanesan ha'u dehan, husi família maun-alin 11. Bainhira ha'u sei ki'ik, husi SD to'o SMP kelas 1, SD ha'u sekolah iha Lospalos Soru, kolega sira ne'ebé husi Soru, halo. I SMP iha SMP Lulira, momentu ha'u sekolah, mas tanba ha'u moras, bolu moras fuan. Lae, la'ós moras fuan ida moras domin ne'e lae. Mas moras fuan ida perigozu liu ne'e. Oke. Moras fuan laran. Entaun ha'u tenke muda mai hela iha Baucau para hodi besik ospitál. Momentu bainhira ha'u iha ne'ebá ne'e mak hanesan ha'u-nia istória ida ne'ebé mak ha'u nunka mais haluha. Tan ne'e mak ha'u sempre dehan Baucau is my second home. Tanba Baucau ne'e fatin ne'ebé maka espesiál tebes mai ha'u. Momentu ha'u moras mós iha ne'ebá, ha'u atu mate mós iha ne'ebá. To'o doutór sira iha ospitál iha ne'ebá, sira give up tanba sira labele ona, tanba ita iha Timor, fasilidade atu kura ba moras fuan ne'e la iha ida. Só bele ajuda para hodi aguenta de'it. Ne'e, entaun sira fó ha'u para hodi simu ai-moruk fulan-fulan. I to'o loron ba loron, tanba ha'u-nian grave ka lae. Entaun sira mós moras seluk barak. Entaun sira haree ha'u iha parte liur, sá ha'u di'ak hela. Entaun sira dehan di'ak liu, oan, sira husu ha'u-nia mãe, oan bele lori ba uma ona. Tanba iha moras seluk ne'ebé mak presiza duni atu toba iha kama sira iha ospitál ne'e. Ya, entaun ikus mai ha'u bá duni uma, mas bainhira ha'u bá uma, ha'u-nia moras ne'e aumenta ba aat ba beik, aat ba beik. Moras fuan ne'e ita-nia isin mak tun. Iha liur buat hotu-hotu di'ak. Ita han bele barak to'o ne'e mós isin tun, tun. Ita dada iis mós la di'ak. Ha'u-nian to'o ha'u atu han, nata han ne'e mós dada iis la di'ak. Ne'e mana pa idade hira? Ne'e momentu ha'u 13, 14. Ai, sin, 13, 14. Sin, 13, SMP kelas 12, 13. 12, 13, 14. Ya. Tanba ha'u husi 12, 13, 14 to'o 15 mak ha'u foin di'ak. Entaun, oke. To'o loron ida, graças a Deus, iha sponsor ida ne'ebé mak hakarak atu sponsor ha'u hodi bá iha Austrália para halo operasaun. Mas momentu ha'u bá ne'e, So istória ida-ne'e mak ha'u hakarak konta tanba istória ida-ne'e mak sempre fó motivasaun mai ha'u atu hala'o ha'u-nia moris ne'e ba oin. So bainhira ha'u bá iha ne'ebá, bainhira to'o iha Austrália, antes bá iha ne'ebá ha'u-nia mãe sira dehan, ha'u-nia mãe sira hatene ha'u atu mate ona. Ha'u-nia família tomak hatene ha'u atu mate ona. Portantu sira lakohi lori ha'u ba ospitál, mas sira baruk ona tanba bainhira ba momentu ami iha Lospalos ne'e, ha'u baixa uluk iha Lospalos. Atu lori mai Baucau, ha'u-nia pai dehan lalika ona tanba ba Baucau mak kuandu lori fali ba Lospalos, ne'e sei lori, selu fali kareta ambulánsia mak atu lori fali. Ita osan la iha, se osan iha, di'ak liu ita halo para hodi halo nia serimónia funerál nian. Entaun ha'u-nia mãe be, ha'u-nia mãe la simu ida-ne'e, ha'u-nia mãe fiar katak ha'u bele moris. Ha'u bele survive. Entaun ha'u-nia mãe lori fali ha'u mai, ha'u-nia mãe husu ha'u, doutór sira husu ó di'ak ka la di'ak, ó dehan la di'ak, no hakarak lori ó ba Baucau. Entaun sira refere ha'u mai Baucau duni. So husi ne'ebá maka neineik, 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 hanesan ohin istória balu ne'ebé ha'u konta antes tiha ona. Iha Baucau mós sira labele, sira haruka ha'u ba uma. I ha'u iha uma ne'e ne'e, ha'u para hanesan hein atu mate de'it ona. Tanba la iha ai-moruk ona, la iha buat ida, la iha buat seluk ona. Hanesan aguenta de'it ona. Ema hotu-hotu iha uma, kuandu kareta ida, iha Soru ne'e, uluk momentu 2006, 2005, 6, 7 ne'e, kareta ba Soru mós seidauk barak ida. Ne'ebé kuandu kareta ida mosu iha ne'ebá, iha Soru tomak ne'e, liuliu iha ha'u-nia aldeia Louro ne'e, ema dehan ne'e Chacha nia mate-isin mak lori mai ona. Sin. Ha'u-nia alin feto, nia iha ne'ebá be nia hatene. Bainhira ha'u di'ak ona mak sira konta ha'u tan hatu-bentun, mas ha'u sente la'ós sira-nia sala mós tanba sira mós hatene katak ha'u atu mate duni ona tanba ai-moruk buat hotu-hotu labele kura ona. Mas ikus mai iha programa ida, ha'u la hatene programa, parese ospitál governu nian, sira haruka doutór ida husi Austrália mak mai, doutór cardiologist espesiál ba iha fuan nian. Sira mai tinan ida dala ida de'it. Sira mai tiha, depois ha'u, momentu krize 2006 ne'e, loromonu, lorosa'e, ita labele husi Lospalos Dili, Baucau ita labele mai Dili. Depois momentu ne'ebá ha'u-nia biin mana Ance nia brani lori ha'u mai Dili hodi hetan konsulta. Iha momentu ne'ebá ne'e mak doutór hodi esplika klaru ba ha'u-nia biin katak ha'u lala'ok fuan ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e, moras ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'ebá. I ami rasik momentu ne'ebá sira komprende di'ak tanba língua ne'ebé sira uza tékniku demais. Ba iha válvula sira ne'ebé mak la di'ak, ida-ne'e ida-ne'ebá. Entaun, saida mak ami komprende de'it mak sira dehan ha'u labele moris ba tempu naruk. Sira dehan, mas sira-nia maksud ne'e atu mate hela fulan balu nia laran mós jadi, ou tinan balu nia laran mós jadi, mas labele to'o iha tinan 10. Entaun, ami dehan entaun oinsá tenke halo operasaun para hodi hadi'a mak foin bele. Entaun momentu ha'u sei underage, ne'e katak sei di bawah 17 tahun, 18 tahun. Entaun tenke hetan consent husi ha'u-nia mãe pai katak sira fó autorizasaun ba doutór malae ne'e para ba buka donor, donation para hodi bele lori ha'u ba halo operasaun tanba operasaun iha Timor labele, ita seidauk iha fasilidade, ita seidauk iha doutór sira ne'ebé maka espesializa ba iha surgery ida-ne'e nian. Entaun, ami telefone ba mãe, pai sira iha Soru, sira-nia liafuan mak ne'e. Ami hakarak atu bá, mas kuandu mate tenke, nia mate-isin tenke lori fali mai. Ai, Jesus. Entaun, ha'u-nia biin para fali, husu fali ba malae ne'e, dehan, ha'u-nia mãe sira preokupa mak esplika kona-ba lala'ok ita-nian tradisaun, katak kuandu ita-nia mate-isin ne'e importante la halimar. Tenke lori fali mai ita-nia rain. Entaun, bainhira esplika fali ba malae ne'e, doutór ne'e, doutór dehan hanesan ne'e fali ba ha'u-nia biin. Kuandu ami haree mak kuandu labele, ne'e ami la lori ba ida. Ami la gasta osan ida. Atu lori de'it ida-ne'e ba ne'e gasta osan barak loos. Bele ne'e mak ami lori ba ne'e. Ne'e mak ha'u-nia mãe sira foin hakarak. Sira dehan, oke, bele bá. Ne'e mak hodi bainhira ha'u to'o ne'ebá mós, doutór sira cek ha'u-nia fuan. Iha Austrália. Iha Austrália. Mas momentu ne'ebá la bá kedas, hein tan fulan neen hanesan ne'e, sira tenke bá buka donation lai. Entaun, fulan neen nia laran ne'e? Sira bá fundus, buka fundus lai. Mana, oinsá mana bele moris fulan neen, sedangkan sira hatete dehan loron hanesan, momentu ha'u hela labele atu moris ne'e. Sin, iha fulan neen nia laran ne'e, saida mak motiva mana para hanesan tetap Ha'u-nia eskola, ha'u-nia eskola, ha'u tenke eskola besik. Uluk ha'u hela dook uitoan husi eskola, ho família iha Baucau, mas ha'u tenke mai fali hela iha mana Anche, ne'ebé mak hela rabat kedas eskola. Ne'e para ha'u la'o bá lalika kolen. Tanba ha'u la'o kolen, ha'u la'o mak kolen hein leet, kolen hein leet. I buat ida ne'ebé mak ha'u sempre lembra mak, kuandu derrepente de'it, kuandu moras fuan ne'e, fuan ne'e tuku-tuku la hanesan normál ida. Mas maka'as. Jadi hanesan ezemplu agora, loron ha'u hatuur ne'ebá, kuandu ha'u hirus-matan ne'e baku-baku hanesan ne'e bele haree de'it. Mas agora la iha ona tanba operasi di'ak tiha ona ka lae. Ne'ebé, kuandu tempu aat ida, ne'e kuandu baku maka'as, to'o hamonu. Entaun, ha'u-nian to'o iha hanesan ne'ebá. Uluk, antes ne'e, nia baku maka'as ne'e, dala ruma to'o fulan rua tolu hanesan ne'e, mak nia baku maka'as dala ida. Mas pas fulan ba fulan, loron ba loron, nia baku maka'as ne'e semakin frekuensi ne'e aumenta. Entaun, ha'u pas loron terakhir atu bá ne'e, aviaun mós atu la iha. Tanba momentu election, presidential election. Iha 2006, se la sala. Entaun, aviaun mós atu la iha. I sira iha planu duni atu lori de'it aviaun khusus ida mai para atu tula ami moras. Tanba iha ami na'in-rua. Iha kolega Mantutu ida la hatene agora kolega ne'e iha ne'ebé, mas, ya. Entaun, bainhira ami to'o Austrália, mana Anche mak lori duni ha'u bá, tanba ha'u underage, tenke iha família ruma la'o. To'o iha ne'ebá, doutór sira haree ha'u-nia fuan ne'e, afinál la'ós ida komunikasaun ne'ebé husi Timor bá iha ne'ebá ne'e, dehan moras ne'e kuak de'it. To'o iha ne'ebá sira haree moras ne'e komplikadu loos tiha ona. La'ós kuak de'it, mas moras mós iha nia válvula hotu. Entaun, sira dehan katak ami haree tiha lai se bele operasi ka lae. Entaun, komunikasaun sira ha'u la hatene tanba momentu ha'u-nia inglés seidauk di'ak. Só mana Anche de'it mak hatene, mas mana Anche subar hotu husi ha'u, atu ha'u labele stress, ha'u labele hanoin barak. Sira dehan ami haree tiha lai bele halo operasaun ka lae. Entaun, sira dehan primeiru tenke hadi'a nehan lai. Tanba momentu ha'u-nia nehan mós, bolsa tiha ona, ladún hatene bolsa sira metan-metan iha ne'e. Sira tenke hadi'a hotu. Tanba sira dehan katak ita-nia nehan ninia koneksaun ne'e diretamente ba iha ita-nia fuan. Entaun, nia impaktu iha, impaktu kuandu halo buat ruma mak baktéria balun liuhusi nia pathway be raan nian, ba to'o iha ita-nia fuan, bele estraga liután. Tanba ha'u-nia fuan ne'e estragus ne'e sira esplika katak husi moras sira bolu rheumatic fever. Rheumatic fever ne'e atu hanesan isin-manas. Mas ida-ne'e sira sente sein, sein, ain-tuur sira sein hotu, depois ulun moras ka korok mós moras. Moras sira hanesan ne'e mak sira bolu dehan rheumatic fever. Ha'u-nian ne'e husi ne'e, baktéria husi rheumatic fever ne'e maka ba kauza fali ha'u-nia válvula sai la di'ak tiha. Entaun, sira dehan katak la hatene bele operasi ka lae tanba válvula ne'e mak hodi halo ita moris. Loke taka, loke taka. Mas kuandu válvula ne'e mak operasi mak nia la funsi, ita bele mate. Ne'ebé sira dehan ami presiza atu haree tiha lai. Entaun sira hamosu uluk ha'u-nia nehan, buat atu loos ona, depois sira tau tan buat ida sira bolu balloon. Ne'e medical term, termu medikál ne'e mak sira uza. Mas buat ne'e ha'u rona dehan atu hanesan balloon duni. Sira hanesan hatama tiha ba husi iha parte iha ita-nia kelen nian, ba to'o iha ne'ebá mak sira halo hanesan ho sira-nia medical tools, depois buat ne'e nakloke, loke ita-nia válvula. Depois sira dehan ami analiza, observa, kuandu di'ak, buat ne'e susesu, balloon ne'e susesu, entaun mak ita halo operasaun. Sira dehan imi hein semana rua, se lae semana tolu. Mas momentu ne'e loron rua. Loron rua de'it sira bolu fali ha'u ona. Ha'u kontente tanba ha'u dehan semana rua ka semana tolu, entaun berarti ha'u halimar tuan lai, sira ba, tanba ha'u ta'uk to'o ita operasi ita ta'uk. Entaun, kalan ne'e, kalan ida aban atu ba operasi ne'e, loron segundu ne'e, ha'u sai ospitál mai, second day, sira langsung telefone mai dehan, aban bele operasi. Ai, ha'u atu mate de'it, ha'u tanis, ha'u dehan, be horibainhira dehan 2 to 3 weeks. Where is the 2 to 3 weeks? Agora 2 to 3 days de'it ne'e. Sentimentu ta'uk loos karik. Ta'uk loos, tanba ha'u ta'uk mak ha'u mate ne'e. Ha'u la prontu mate. Ha'u reza loroloron, ha'u reza, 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 para ha'u labele mate. Graças a Deus, buat hotu la'o di'ak. Entaun, next day ne'e, ha'u hanesan ohin kalan ne'e, hanesan ha'u prepara tiha ona toba ona, aban ne'e dehan ha'u labele han. Ohin kalan ba jam 9 karik ne'e ha'u labele han ona. Ha'u labele han, hahán ona. I aban dadeer jam 6 ha'u labele hemu bee ona. Ne'e sira-nia aturan mak ne'e. Entaun, ha'u be, ha'u toba iha kalan ne'e, dadeer ha'u hadeer mai ne'e, ha'u mehi ne'e, ha'u-nia avó mane mate ona ne'e. Nia mai, hodi dehan mai ha'u hanesan ne'e. Saida de'it mak ha'u halo iha ne'e, antes ha'u fila ba mundu seluk, husik mai ha'u mak lori todan ne'e hotu. Imi lalika preokupa. Mak ne'e de'it ha'u fila ona. Mas nia mai ho labarik mane ida, Depois nia fila tiha, labarik mane ne'e dehan hanesan ne'e, ita fila ona. Nia dehan mai ha'u, nia dada ha'u-nia liman. Entaun ha'u dehan hanesan ne'e di'ak. Ha'u dada tiha bá, depois ha'u analiza fali ha'u dehan hanesan ne'e. Ha'u-nia mãe sempre hatete mai ha'u katak, ita labele la'o klamar. Se ha'u-nia avó, nia la'o ha'u-nia avó, entaun nia klamar. Tanba ha'u hatene ha'u-nia avó mate tiha ona. Ha'u dehan hanesan ne'e lae, imi mak bá, ha'u hela. Entaun ha'u hela tiha sira bá. Entaun pas ha'u hanoin hetan ha'u-nia mehi iha dadeer ne'e, ha'u brani iha. Ha'u brani iha kedas, langsung ha'u dehan, ha'u ne'e susesu. Graças a Deus, buat hotu la'o di'ak, susesu, operasaun Operasi loron segundu de'it ha'u bele la'o ona. Tanba sira dehan hanesan ne'e, sira sempre dehan mai ha'u, doutór sira ne'ebá di'ak para mate, sira dehan, "You're gonna be fine soon. You're gonna be able to walk just like other kids." Dehan, lakleur tan ó sei normál ona, lakleur tan ó sei sai hanesan labarik sira seluk ona, halo atividade hanesan baibain. Tanba ha'u han nata de'it mós ha'u kolen. Ha'u hariis ho bee gayun de'it mós ha'u kolen. Entaun sira dehan katak lakleur tan ó di'ak ona ne'e, ha'u hanesan la fiar ida. Ha'u dehan, tidak mungkin, imi hanesan Maromak kedua kan, sá mak dehan fali lakleur ha'u atu di'ak ona, ha'u labele fiar. Entaun, pas ha'u operasaun hotu, operasi hotu, ha'u sadar, hanesan operasi komesa jam 9 dadeer ne'e, sira book ha'u-nia isin buat hotu-hotu, to'o iha kalan boot madrugada mak ha'u foin sadar. Ha'u sadar, ha'u book an labele. Ha'u hanesan estátua hanesan ne'e de'it. Depois sadar tiha sira bá bolu ha'u-nia biin mai, dehan ha'u sadar tiha ona. Entaun ha'u-nia biin mai tiha. Ha'u só bele hemu ais de'it. Ha'u labele hemu bee, ha'u labele halo buat ida. Ha'u só bele hemu ais de'it, mas second, pas, tomorrow in the afternoon ne'e, hanesan ohin madrugada ka lae. Bá tiha loron tiha, depois loraik tiha, ha'u langsung alta husi ICU bá iha ospitál kuartu baibain ne'e. Hotu, ha'u husu, next day, ha'u husu kedas hanesan ne'e. Ha'u bele bá la'o ka lae? Lae, ó seidauk bele bá la'o. Tanba sira mak hakarak la'o. Ha'u hakarak koko, ha'u sei kolen ka lae ona? Tanba imi dehan operasi hotu ha'u la kolen ona. Koko duni lae. Entaun sira dehan labele lae, sira dehan labele lae. Entaun, the second day, ha'u husu nafatin, ha'u bele la'o ona ka lae? Sira, se ó hakarak duni la'o, ami ajuda ó la'o. Jadi sira iha cardiology, sira iha fisioterapi. Jadi ema ida fisioterapi ne'e mak hodi ajuda ha'u hodi la'o. Ha'u la'o ba kraik, bá iha husi, ha'u haluha tiha ona, husi andar leten bá iha kraik, hodi fila fali atu sa'e lift, ha'u lakohi, ha'u hakarak sa'e eskada de'it. Ha'u sa'e eskada de'it, forsa ha'u la kolen tiha ona. Ha'u kolen ne'e bá tiha ne'ebé? Ha'u ne'e mak ha'u foin fiar katak ha'u di'ak duni ona. Iha momentu ne'ebá kedas, ha'u dehan mai ha'u-nia an, dehan, agora husi ne'e kedas, saida de'it mak ha'u iha ha'u-nia oin, ha'u sei aproveita másimu. 100%, 100%, ha'u sei fokus, ha'u sei halo, i ha'u sei hanoin pozitivu. Tanba momentu ha'u moris ha'u labele halo buat ida ka lae. Mas agora ha'u di'ak ona, ha'u atu mate, mas ha'u bele moris fila fali. Berarti Maromak seidauk hakarak ha'u mate. Maromak sei iha planu di'ak ida mai ha'u para ha'u tenke halo iha mundu ne'e antes ha'u fila. Entaun ha'u tenke aproveita oportunidade saida de'it. Oke. Tapi iha momentu ne'ebá mana terus loos ka lae, hanesan moras fuan, depois isin tun, depois sente hanesan ha'u hanesan to'o iha ne'e de'it ona. Sin. Ha'u labele sai hanesan labarik sira seluk. Labarik sira seluk ona, la hatene halo buat ida ona. Maibé iha momentu ne'ebá motivasaun saida mak halo mana hanesan ha'u iha nafatin iha hanoin dehan ha'u sei bele liu hotu buat sira-ne'e, ha'u sei di'ak no halo atividade hanesan normál hanesan ema seluk halo. Motivasaun saida mak halo mana hanesan nafatin hanesan, oh, ha'u di'ak nafatin, ha'u sei di'ak, ha'u sei la moras tan. Ne'e, iha momentu ne'ebá motivasaun saida mak ha'u iha mak, wainhira ha'u sei iha ha'u-nia mãe sira, wainhira ha'u komesa moras, doutór identifika katak ha'u moras, ha'u labele halo buat barak, liuliu hi'it sasán todan, liuliu hakbesik ba ahi-matan para hodi te'in, tanba ai-suar ne'e ha'u labele besik, ema fuman ha'u labele besik. Entaun, pokoknya suar-suar sira ha'u labele besik, dehan la di'ak ba ita-nia fuan. Entaun, ha'u-nia pai husu dehan, entaun, se hanesan ne'e, nia lalika eskola de'it ona. Entaun, doutór dehan lae, husu de'it nia hakarak. Nia hakarak eskola ka, nia hakarak iha uma de'it. Entaun, sira husu fali ha'u-nia hakarak, ha'u komprende tiha ona lae. Jadi, momentu ha'u kontente loos, bele komprende. Se lae, ha'u-nia pai bele dehan, oh, iha uma de'it ona, tanba nia trauma ka lae, oh, ha'u-nia moras ne'e. Mas sira husu ha'u-nia hakarak, ha'u dehan, ha'u hakarak eskola. Entaun, ha'u-nia apá hanesan pastra, nia lakohi ha'u bá eskola, mas ha'u bá nafatin eskola. Mas bainhira ha'u bá eskola, ha'u sente katak memang atrapalla duni, tanba dala ruma ita bá hahán, ita hamlaha tiha ona hahán la iha, ita hamrook tiha ona bee la iha, tanba husi Soru mak la'o bá eskola iha Lospalos kota ne'e, dook para mate. La'o de'it 1,5 jam, liu ita sa'e kareta, ita sa'e kareta bá Soru de'it, terus dook tiha ona, sá tan la'o husi Soru bá Lospalos kota. Sin, mas momentu ha'u sei ki'ik ne'e ha'u sempre juara satu, dua, tiga, satu, dua, tiga. Ne'e ha'u sempre hetan. Kada satu, se lae dua, se lae tiga. Ne'e ha'u sempre hetan. Entaun, iha Lospalos ne'e, dala barak, família sira prioridade mak oan mane sira mak bá eskola. Tanba sira dehan katak oan feto ne'e aban-bainrua kuandu sai ona, ne'e sai ema nian ona, sira la haree ona inan-aman, la presiza gasta osan barak ba sira-nia estudu, ba sira-nia. Mas ha'u-nia pai la hanoin hanesan ne'e ida. Ha'u-nia pai sempre hakarak atu suporta nia oan sira hotu kedas. Sé de'it mak hakarak bá eskola, nia suporta. Entaun nia suporta, dala barak ema hanesan make fun of my dad just because of that. Why are you supporting your girls to go to school when they're gonna be someone else? Like, bainhira sira kaben sai ne'e sira la haree ó tiha ona. But my dad, yeah. But my dad like, but they're my daughters. Yeah, sira mós, ita feto sira mós iha direitu atu eskola, la'ós dehan ita atu sai mak Entaun, sira labele sustenta. Ha'u bainhira eskola, ami sempre nilai ne'e sempre di'ak. Atu hatudu ba ha'u-nia pai para nia semangat suporta ami. Tanba viziñus barak sempre dehan lalika haree ami-nia eskola ida. Entaun, ikus mai, ami hatudu hanesan ne'e para ha'u-nia pai bele semangat. Ya, ha'u bainhira atu remata sekundáriu, tidak mungkin ha'u-nia pai atu haree ami-nia eskola hodi mai eskola iha Dili tanba ne'e karun liu ka lae. Uluk SD kan baratu. Baratu. Ita paling hola mak sapatu, xinelus para hodi hatais ba eskola. Se la sala 50 sen fulan ida uluk. Mas antes ne'e gratis kedas, eskola gratis kedas SD ne'e. Entaun, bainhira ha'u hanoin dehan hanesan ne'e. Bainhira ha'u hotu sekundáriu ne'e, ha'u atu hanesan. Tidak mungkin ha'u atu hola mane. Tanba iha Lospalos ne'e tenke hola mane ona. When you reach your puberty, that's it. You're getting married. Ne'e uluk kultura Lospalos nian, agora lae ona. Agora lae ona. Agora lae, agora modernu loos ona. Entaun ha'u tenke be esforsu maka'as, depois ha'u hakarak loos atu bá eskola iha rai-liur. Ha'u la hatene, mas ha'u hakarak loos atu bá eskola iha rai-liur. Entaun ha'u komesa aprende ona inglés ho malae sira durante be ha'u moras be dala ruma mai hein ha'u ne'e kan mana. Ne'ebé iha momentu ne'ebá mana Chacha di'ak tiha ona. Di'ak loos tiha ona. Sei nafatin ne'e ha'u sei moras ne'e. Momentu ha'u sei moras ne'e. SD kelas 4, 5, 6 ne'e ha'u komesa moras ona mós. Ami la hatene moras saida. SMA ha'u di'ak ona ne'e. Ne'ebé. Ya, so ha'u moras ne'e kan SMP, SD, SMP. SMA kan ha'u di'ak tiha ona. Oke. Entaun ho ida be ha'u hakarak bá eskola ne'e, ida-ne'e mak motiva ha'u, ha'u hakarak atu halo mudansa, ya, ha'u-nia pai mós loron ida nia dehan hanesan ne'e. Ita-nia rai ida leten ne'ebá ne'e, aban-bainrua ó bá eskola hotu, ó mai servisu mak ó mak halo uma de'it. Agora realiza duni. Entaun ha'u dehan hanesan ne'e. Apá, apá keta mehi bá, apá, ha'u sei SD tan. Arbiru de'it, ha'u-nia uma hanesan ne'e, ha'u-nia osan 5 sen de'it la iha. La iha. Ha'u-nia pai dehan hanesan ne'e. Aban-bainrua mak iha to, yang penting mak ó tenke esforsu. Mas ha'u haree hanesan ha'u triste uitoan tanba hanesan apá fiar demais ha'u. I depois ha'u la hatene bele ka lae, ka lae. Entaun ha'u hanesan presaun ida mai ha'u. Nah, ya apá lalika ko'alia arbiru ba apá. Ha'u dehan kedas hanesan ne'e, entaun apá dehan lae, lalika preokupa. Ó fokus mai eskola de'it, estuda de'it. Entaun, buat sira-ne'e mak hodi motiva ha'u hodi reza nafatin, ha'u hakarak moris para hodi bele hala'o buat ne'e ba oin. Hanesan apá nia hakarak saida, mana Chacha realiza duni. Agora uma halo duni. Uma halo duni. Ya, ha'u haree mana Chacha nia uma halo duni, i halo hamutuk ho ha'u-nia maun-alin sira, ami halo hamutuk. Ne'e apá proud loos, proud loos ba mana Chacha, mana Chacha nia maun-alin sira. Ya, maske ha'u-nia apá fila tiha ona iha 2017. Oh, oke. Sin, maibé. I'm so sorry for that. Sorry. Entaun, ó pai fila tiha ona iha 2017. It's okay, it's okay. Okay. Ya, maski mana Chacha nia pai bá tiha ona maibé, mana Chacha, mana Chacha nia família sira, maun-alin sira esforsu an, pai hakarak saida, uluk nia sei moris nia hakarak halo uma, ne'e ka lae, uma ne'ebé mak pai hakarak para nia oan sira atu halo, mana Chacha nia maun-alin sira realiza duni, ne'e apá iha lalehan ne'ebá mós sempre proud ba mana no mana nia família sira, mana nia maun-alin sira. So, ya, amen. Tanba mana Chacha agora de'it ita haree mana Chacha susesu loos ne'e, apá bangga loos, apá proud loos ba mana Chacha. Hopefully, saida mak mana Chacha halo, bele, ema bele simu, sa família sira bele haree, no mós haree mana Chacha nia prestasaun durante ne'ebé mak mana Chacha halo sai hanesan YouTuber, influencer. No mós husi ida-ne'e mana mós la'ós sai hanesan influencer, no mós YouTuber de'it, maibé mana Chacha mós iha servisu full time hotu. Oinsá mak bele sustenta mós família, tanba ita haree katak mana Chacha nia pai mós la iha tiha ona, mas mana Chacha esforsa an nafatin servisu ba nia família. So, mai ha'u pesoál ha'u proud loos haree mana Chacha. So, I'm so proud of you. Thank you. Bele halo buat hotu-hotu. Ne'e, no mós ida-ne'e salah satu contoh ba ita hotu, ba ami joven sira, tenke esforsa an. Haree de'it mana Chacha moras. Nia uluk iha moras fuan, nia moras maibé nia inisiativa, nia motivasaun nafatin katak ha'u bele di'ak, no mós bele realiza ha'u-nia inan-aman nia hakarak uluk ne'e. Ne'e kala to'o agora, mana Caca mós bele realiza ona, bele halo uma ona, hola kareta. Ne'e kala hola kareta ne'e salah satu kebanggaan. Ya, momentu ha'u eskola hotu mai foufoun ne'e, hanesan buat ida ohin ha'u halo tanis mak momentu ha'u fila ne'e ne'e, ha'u langsung ba vizita ha'u-nia pai. Ha'u vizita ha'u-nia maun, ha'u-nia pai iha foho, tan sira iha Lospalos ka lae, mas ami rata-rata iha ne'e hotu hanesan oan sira iha ne'e hotu tama buka oportunidade servisu eskola. Entaun ha'u mai, ha'u langsung ba iha uma, ha'u vizita, nia kontente loos. Família kontente, tanba eskola konsege, oan feto ida mak ba rai-li'ur, husi foho, iha Lospalos, família hela kota ida, hela tan, iha foho tan. Hanesan oan feto ida husi tempu uluk ami ki'ik ne'e, ami iha de'it natar ho to'os laran, bele to'o iha Amérika, pertama ba iha Austrália, ba Amérika, depois mai ho didi'ak ka lae. Dala barak kan oan feto kuandu sa'e kan, inan-aman preokupa boot, ha'u-nia oan bá keta bá tiha, buat ruma akontese ba nia, ita la hatene. Mas bainhira fila fali mai ho didi'ak, nia kontente, simu ha'u ho ida-ne'e, i ha'u dehan ba nia dehan katak, oke, agora loos ona, ha'u tuirmai, nia seidauk hotu ida, tenke buka servisu. Tenke buka servisu para ita bele komesa halo neineik buat ne'ebé mak ita presiza. So touching. Entaun, momentu ne'e Agustus ka lae. Iha Agustus, Setembru, ha'u iha Lospalos. Entaun, pas ha'u hetan servisu, atu komesa servisu iha dia 15 de Novembru, ha'u seidauk hatete ba ha'u-nia pai saláriu hira, buat sira-ne'e, ha'u-nia pai mate dia 3 Novembru. Oh my God. Entaun, hanesan ida-ne'e mak ha'u sente hanesan ha'u triste tanba nia labele enjoy rezultadu ne'ebé mak durante ne'e nia esforsu. Ya, maibé mak ne'e mana Caca lalika triste tanba ho saida ne'ebé mak mana Caca halo, pasti iha leten pai ne'ebé iha lalehan tan ne'e bele haree mana Caca nia esforsu tomak ne'ebé mana Caca halo, pasti nia iha leten ne'ebá mós nia proud loos ho mana Caca. So, forsa nafatin, suporta nafatin família sira, servisu maka'as ba família, ba inan-aman, ba inan, ba maun-alin sira, no mós ba família sira mak presiza tulun husi mana Caca. Obrigada. So, yeah. Ha'u hakarak atu fó de'it lia-menon ba kolega sira ne'ebé mak hanesan inan-aman sei iha, aproveita bá, hodi hadomi inan-aman, tanba ita la hatene, ita-nia destinu ita la hatene. Ita-nia destinu ita la hatene. Ita la hatene agora, hanesan ne'e, ita la hatene agora, ita di'ak aban, hanesan ita la hatene, ita-nia destinu, ita labele deside ka lae. Mai ho derrepente de'it, ita la hatene, agora ita di'ak hela, aban bele la di'ak. So, tisu lai. Oh, thank you. Ok. Iha tanba ne'e, ami ha'u ho ha'u-nia maun-alin sira, ami la espera katak apá finanseiru loos ka lae. Entaun, ita labele hatene ita-nia destinu ka lae. Ne'ebé agora ne'e, ami hakarak halo buat hotu ne'ebé mak hanesan halo amá kontente. Tanba ita labele hatene ka lae. Loos. Ha'u haree mós mana Caca nia konten YouTube. Mana Caca share ba ita hotu mak. Ha'u mós salah satu subscriber mana Caca ninian, ha'u biasa haree mana Caca sharing kona-ba uma ne'ebé mak mana halo ba mana nia mãe. No mós ida-ne'e mós sai hanesan mehi husi aman hotu, husi mana Caca nia pai. Maibé realiza duni, so, ida-ne'e suatu kebanggaan mós ba mana Caca nia pai, ne'ebé mak fila ona ba Aman nia kadunan santu, maibé iha ne'ebá nia mós sei proud haree mana Caca ho mana Caca nia maun-alin sira bele realiza duni saida mak pai hakarak. So, yeah. Forsa nafatin. Thank you. Hala'o moris, life is must go on, right? Yes, definitely. Yeah. Yeah, so, di'ak, ohin dehan mana Caca uluk eskola iha Amérika ka lae. Bele esplika uitoan prosesu bolsa ne'ebé mak mana hetan, ikus mai mana bá duni iha Amérika. Di'ak, obrigada. So momentu ha'u bá, antes ha'u bá Amérika ne'e, ha'u tuir bolsa estudu. Ha'u uluk SMA iha Austrália. SMA kelas 1, 2, 3. Ne'e ha'u iha Austrália. Entaun, ha'u hotu, ha'u fila fali mai Timor, tuir bolsa estudu fali para hodi bele bá fali eskola rai-liur. Antes ne'e ha'u eskola duni universidade iha Austrália duni. Ok. Foti nursing. Tanba ha'u uluk ha'u moras komplikadu ho fuan. Ha'u hakarak sai dentista, tanba ne'e ne'e bele pengaruh ba fuan ka lae. Ha'u hakarak sai dentista, tanba momentu ne'ebá dentista Timor seidauk iha ida. Dentista Timor seidauk iha. Entaun ha'u hakarak sai dentista. Ho ida-ne'e mak ha'u hodi esforsu eskola nilai buat hotu-hotu di'ak. I ha'u hetan bolsa estudu ba eskola high school iha eskola Saint Hilda's Anglican School for Girls iha Perth. Ne'e eskola privadu ba feto nian de'it, eskola ne'ebé mak paling terkaru iha Perth, i ema ida paling riku iha Perth ne'e, Andrew Block, sorry, la'ós Andrew Block, Andrew Forrest nia oan, ami eskola hamutuk. Oh, wow. Bilioner. Nia mak paling riku iha Perth, ami eskola hamutuk iha eskola ne'e. Momentu ha'u eskola ne'ebá, sira husu dehan, sira hanoin ha'u Xanana nia oan. Tanba avó Nana terkenal kan? Sira hanoin ha'u Xanana nia oan. Mana mós mista tan. Entaun ha'u dehan, lae ida. Bainhira ha'u konta ha'u-nia istória, motiva fali sira fali. Tanba sira mesak milioner nia oan de'it, maka ami eskola hamutuk. Entaun sira susar atu sira apresia buat ne'ebé sira iha. Sira hakarak, hakarak, hakarak de'it. Entaun, bainhira ha'u konta ha'u-nia istória, motiva fali sira, kolega sira ne'ebé mak besik ha'u. I ha'u, hanesan ohin ha'u dehan tanba ha'u hakarak atu sai dentista, ha'u eskola akaba sekundáriu hotu, ha'u nursing iha ne'ebá, ha'u iha mãe ho pai hakiak iha Austrália, ne'ebé mak tau matan ba ha'u-nia eskola iha ne'ebá. Mas fulan neen ne'e, fulan neen de'it, tanba ha'u-nia mãe ho pai hakiak ne'e kan ema doutór, doutora hotu. Sira lori ha'u ba iha klínika ida ne'ebé maka atu, tanba atu sai dentist, ita presiza estuda dentistry. Antes atu estuda dentistry, ita tenke estuda any science bachelor's degree, bele biology degree, bele nursing. Ha'u hili halo nursing. Entaun, ha'u-nia mãe, ha'u-nia pai hakiak lori ba iha sira-nia klínika, sira halo cesarean. Cesarean ne'e hatene to, be, surgery, ya, be hasai labarik husi kabun ne'e. Kabun, depois tau fali. Sin. Entaun, sira halo operasaun cesarean, ha'u bá haree, seidauk ne'e, be, kolega ida inan ne'e, nia sei be tuur hanesan, dadais, dadais, moras, hanesan ne'e, hanesan ne'ebá, ha'u atu pingsan ona. Entaun ha'u bá tuur tiha liur, nakdedar, nakdedar, hotu tiha pas atu loke nia kabun, sira bolu fali ha'u, bá took bele karik. Ha'u bá fali, ha'u be aat liután, aat liután, sorte be, mana ida be, ema halo cesarean ba ne'e. Nia kata João ne'e kómiku teen. Entaun nia halo kómiku, kómiku, kómiku to'o hotu, entaun ha'u konsege partisipa to'o hotu. Mas ikus mai fila uma, analiza katak ha'u labele. Ya, servisu ospitál mentál labele, la to'o. Entaun ha'u fila fali mai Timor hodi halo voluntáriu. Tanba ha'u la hatene saida loos mak mais ou menus halo tanba durante ha'u moris tomak ha'u hakarak sai dentist. Ha'u la hakarak buat seluk ida. Entaun agora ha'u iha challenge ida. Entaun ha'u-nia mãe ho pai hakiak haruka ha'u mai fali Timor, tanba sira hakarak atu loron ida ha'u tenke mai kontribui mai dezenvolvimentu Timor nian. Entaun ha'u mai duni iha Timor, ha'u halo voluntáriu mais ou menus tinan ida ha'u balun hanesan ne'e, sampai servisu mós ANZ Bank, i uluk iha Toll Timor-Leste ha'u servisu ne'ebá, iha cinema mós ha'u servisu, Cineplex nian, mós uluk ha'u servisu ne'ebá. I ha'u ho kolega feto ho mane balun, ami kria voluntáriu ne'ebé mak hamoos tasi-ibun. Fó treinamentu ba joven sira eskola Dili laran ne'e. Ami halo buat sira-ne'e hotu, ikus mai ha'u sadar katak la, tanba ha'u hakarak ne'e atu ajuda ema iha ospitál, tanba uluk ha'u moras satan kala. Jadi ha'u hanoin atu ajuda ema ne'e, só iha ospitál de'it mak ita ajuda ema. Mas bainhira ha'u envolve iha atividade barak, ha'u dehan liuhusi business mós ita bele ajuda ema, hanesan ita employ ema, buat sira-ne'e. Entaun ha'u dehan di'ak liu ha'u bele bá, agora ha'u hatene, ha'u bele bá estuda saida, ha'u bele bá estuda iha business. Tan ne'e mak momentu ha'u bá iha Amérika ne'e, ha'u foti finance, accounting and business administration. Sin. Ah, ok. I ne'e, ha'u liuhusi bolsa estudu Timor-Leste Hillary Clinton Scholarship. Bolsa estudu ne'e momentu sira loke ba tinan rua de'it. Ha'u ladún hatene tanba saida. Momentu pas Hillary Clinton vizita Timor ne'e. Nia vizita Timor, mak nia hodi kala servisu hamutuk ho governu Timor, hodi loke bolsa estudu ne'e ho nia naran Timor-Leste Hillary Clinton Scholarship. Ne'e mana mesak mak manán? Ami barak, ami na'in hitu hanesan ne'e karik. Ami na'in hitu hanesan ne'e mak manán. Oh, ok. Sin. Ida mana mak pasa hotu ba iha Amérika? Ami na'in hitu mak liu, mas na'in lima seluk ne'e sira tinan rua de'it. So ha'u ho ha'u-nia amigu ida, ami na'in rua de'it mak to'o tinan haat, to'o bachelor's degree. Mana wisuda iha sá tinan? Ha'u wisuda iha 2017. 2017, depois fila mai. Ah, iya. Depois mana fila mai la sai hanesan YouTuber ka lae, 2017 ka iha 2018 fali? 17. Mai la, YouTuber ne'e, ha'u upload tiha ona vídeo balu-balu iha ne'ebá. Tanba momentu iha ne'ebá ha'u hakarak atu fahe esperiénsia eskola iha rai-liur, liuliu iha Amérika ne'e. Lala'ok eskola iha ne'ebá ne'e mais ou menus oinsá. Entaun ha'u komesa upload vídeo balu-balu, mas momentu, ya, pokoknya ha'u. Ya, ha'u haree YouTube, mana nia YouTube, ya, konten balun ne'ebé mak mana fahe esperiénsia kona-ba bolsa. Depois prosesu atu apply ba bolsa estudu nian mós mana sharing hotu iha YouTube, mana halo konten ida kona-ba ida-ne'e. Ne'e hanesan mana hetan inspirasaun ka hetan motivasaun husi ne'ebé atu ha'u tenke halo YouTube ida-ne'e fahe konten ne'e ba ema hotu atu hatene, husi ha'u-nia bolsa ne'e, kolega sira iha soru, husi ha'u-nia alin sira iha soru, liuliu iha foho. Mas liuliu iha soru, tanba ha'u hatene barak liu mak sira husi soru. Sira sempre dehan sira labele, sira sempre dehan sira la hatene inglés, sira sempre dehan sira labele tuir bolsa estudu. Só ema sira eskola international school mak bele. Entaun, ha'u mós ema ida husi foho hotu, hodi esforsu maka'as, ha'u bele ba eskola Austrália, no bele ba Amérika. Ne'e hatudu katak ita hotu bele, la presiza inan-aman riku ka la riku, ne'e la presiza ida. Presiza mak ita-nia esforsu rasik. Presiza mak ema sé mak ita kolega ho. Ita tenke kuidadu hili ho kolega, ho ema ida ne'ebé maka ita kolega. Tanba dala ruma kolega balun bele lori ita ba iha dalan ne'ebé ladún di'ak, kolega balun ne'ebé bele lori ita ba dalan di'ak. Tanba ita-nia support system ne'e mai husi ne'ebé, mai husi ita-nia família, mai husi ita-nia kolega. Importante mak ita rasik esforsu, depois suporta sira-ne'e ita tenke kuidadu hodi buka suporta sira-ne'e husi kolega, no mós família. No ha'u, graças a Deus, ha'u hetan suporta maka'as husi ha'u-nia maun-alin sira, ha'u-nia inan-aman, i no mós sira ne'ebé maka ha'u uluk SMP ne'e, ha'u-nia kolega ladún barak ida. Kolega na'in-haat ka na'in-lima de'it. Kolega barak liu ne'e malae sira, malae sira ne'ebé mak kolega di'ak fali ho ha'u-nia biin. No ha'u-nia biin, Mana Ance, Mana Ance kan servisu ne'e uluk iha Marista Sanurin ka lae. Entaun, sira-nia instituisaun ne'e kan Austrália nian. Entaun mós australianu sira mai barak. Entaun ha'u kolega barak liu ne'e ho Mana Ance nia kolega sira tantu Timor, tantu malae. Entaun husi ne'e mak ha'u hodi aprende inglés, husi ne'e mak ha'u hodi hatene oinsá berpikir sai ema boot, maibé la'ós hanesan hanoin labarik ki'ikoan, laiha. Tanba sira sempre ko'alia ho ha'u ne'e kan maneira hanesan ema boot. Oh, ami iha problema tenke rezolve. Oh, ami hanesan ne'e, hanesan ne'ebá. Sedangkan ita ki'ik, ita sei joven kan, ita só asik-asik de'it. Ita nunka hatene inan-aman nia problema ne'e oinsá. Mas bainhira ha'u hakbesik sira, sira afinál hanesan ne'e, hanesan ne'ebá. Buat sira-ne'e mak hodi hanesan halo ha'u sai dewasa liután hodi grow up. Sin, grow i halo buat ruma tenke hanesan strategic. Labele naran ba join ida-ne'e, join ida-ne'ebá, mas kuandu atu halo voluntáriu, mas tenke strategic. Voluntáriu tanba saida, oh, tanba ne'e aliña ho ha'u-nia mehi ida-ne'e gitu. Entaun, mana iha Amérika, halo tiha ona YouTube, no halo tiha ona konten kona-ba oinsá ema atu asesu ba bolsa. No mós prosesu, oinsá mak ita atu asesu ba bolsa ne'e hanesan prosesu primeiru ida-ne'e ha'u mai tiha mak ha'u halo. Oke. Ida-ne'e ha'u mai tiha ne'ebá ne'e ha'u upload. Tanba ne'e inisiativa di'ak ne'e mana, tanba ema barak liu mak gagal, ita dehan kan fail ba iha bolsa estudu, tanba balun hatene nia prosesu atu halo nusá. Maibé liuhusi mana nia konten YouTube ne'ebé mak mana halo kona-ba oinsá atu asesu ba bolsa estudu. Ne'e ajuda tebes sira ne'ebé ke hakarak asesu ba bolsa estudu, ne'e ajuda tebes sira tanba dala barak sira la hatene, liuliu ha'u mós ladún hatene kona-ba prosesu bolsa estudu nian halo oinsá. Tanba dala barak ema konfuzaun. Tanba inglés, ho inglés. Agora ita inglés, ema barak hatene inglés, maibé atu prosesu halo nusá, ema balun seidauk hatene. Entaun, liuhusi mana nia konten ida-ne'e, bele fanu mós kolega balun ne'ebé ke seidauk hatene nia prosesu nusá, liuliu ha'u mós, prosesu nusá, sira bele hatene. Jadi, la kleur tan, Loren la tuur iha ne'e, ne'e estranho, ne'e. Amen de'it, amen, amen. Tanba ne'e ba kolega sira ne'ebé hakarak asesu ka hatene klaru liután informasaun kona-ba bolsa estudu ninian, bele ba iha mana Juliana kanál YouTube, Juliana's Diary. Iha ne'ebá konten ne'ebá, ya, mana Juliana Chacha fahe esperiénsia barak kona-ba bolsa estudu, prosesu oinsá atu apply ba iha bolsa estudu. Australia nian, no mós Amérika nian. Step by step. Jadi, imi sei la konfuzaun ida. Sira bele request ka lae, mana, ita bele request ba mana atu bolsa estudu ne'ebé mak ita hakarak hetan? Sira request. Pertama, ha'u halo ne'e, UST ne'e, husi ha'u-nia inisiativa rasik. Mas ida segundu, Australia nian ho New Zealand nian, ne'e sira mak request rasik. Tanba momentu wainhira ha'u fila husi Amérika ne'e, ha'u seidauk hatene didi'ak difikuldade ida sira enfrenta ne'e hanesan, tanba ha'u kan uluk eskola Australia ka lae. Sira fila fali mai, mai ha'u fasil uitoan atu komprende pergunta sira-ne'e, asesu online hanusá. Mas ba sira, momentu wainhira ha'u mai, ha'u loke ha'u-nia programa bolu Juliana's Youth Mentoring Program. Ne'e ha'u hasoru estudante sira sábadu domingu, hodi mentor sira iha bolsa estudu nian, oinsá atu halo CV, buat sira-ne'e. Entaun, husi ne'e, wainhira bolsa estudu loke, ha'u hatudu sira dehan imi apply hanesan ne'e, hanesan ne'ebá. Iha estudante balun mak wainhira ha'u hatudu de'it, ha'u loke de'it, ha'u loke de'it online ne'e, website ne'e, sira kosar ona. Entaun, ha'u hatene, sin, ha'u hatene nia difikuldade ne'e hanesan, loos duni. Ne'e ha'u la hamnasa alin sira lae. Mas ne'e klaru katak ha'u mak ita-boot sira-nia fatin mós, pasti ha'u kosar hotu tanba saida mak ne'e, ha'u biasa tama Facebook de'it. Loos, loos. Ne'e loos duni mana. Sin. Mana la'ós sai hanesan YouTuber de'it. Tutorial ne'e. Sin. Mana mós la'ós YouTuber de'it, sai hanesan mós influencer iha Instagram. Mana Oinsá mana, mana sente kole ka lae? Tanba ita hatene ita sai nu'udar YouTuber, influencer Instagram, oinsá ita bele fahe tempu, depois mana mós full time servisu, oinsá mana bele fahe tempu? Mana sente kole ka lae, ih, ha'u halo YouTube ne'e, sai halo konten hanesan ne'e, ha'u sente kole ka, iha sentimentu ruma hanesan sente kole atu halo YouTube ne'e ka sai hanesan influencer iha média sosiál balu? Klaru, ne'e sempre iha. Tanba ita ema normál to. Uluk ha'u sei servisu iha nu'udar asesór iha Market Development Facility, programa projetu Embaixada Austrália nian ne'e. Ne'e ha'u-nia tempu barak uitoan, hanesan tempu segunda to'o Friday ne'e ha'u servisu. Segunda kuandu servisu sei 5, sorry, 8 a.m. to 5 p.m. ne'e ha'u servisu, mas depois de ne'e ha'u livre ona. Agora ha'u muda tiha mai servisu iha Autoridade Nacional do Petróleo e Minerais. ANPM. Ne'e dala ruma, ANPM, dala ruma ami servisu to'o jam 10 kalan. Oi, sin. Liu 8 horas ne'e? Sin, liuliu pas tempu COVID ne'e, tanba ami, mai ami iha Autoridade Nacional do Petróleo, momentu COVID ne'e, ami sente ami mais produtivu liu fali duké ida COVID la iha ne'e, tanba saida, ita klik husi fatin ida ba fatin ida langsung enkontru ona. Agora ita kuandu bá iha langsung office, ita sei la'o husi ne'e bá fali Ministériu Negósiu, bá fali fatin-fatin, oh, ita foin ne'e gasta tempu ka lae. Ne'e momentu dala ruma ami han mós haluha. Tanba sambil han, sambil ne'e ka lae. Loos. Pois, sin. YouTube bá daudaun konten. Entaun, pas ha'u join ANPM, ha'u-nia video upload iha uluk ne'e kan, ha'u upload, ha'u sei iha MDF ne'e, antes ha'u join ANPM, ha'u upload three times a week. Tempu COVID ne'e. Tanba ha'u hanorin inglés ka lae iha YouTube momentu ne'ebá. Mas desde ha'u join ANPM, once a week, dala ruma once in 2 weeks, dala ruma once in a month. Tanba tempu mak benar-benar la iha. Mas ha'u hobi loos gosta halo video. Tan ne'e mak la kleur tan, ha'u sei fokus de'it mak YouTube no mós servisu online de'it. Entaun, YouTube ne'e sai hanesan hobi ida ba mana hotu karik? Sin, hobi ida, faz parte hobi. Hobi ida mai ha'u. Tanba la'ós YouTube de'it, iha YouTube, i no mós Instagram, and then TikTok, loos ka lae. Agora mana halimar TikTok hotu? Kuandu ha'u servisu ho brand balun, ha'u tenke, la'ós iha YouTube de'it ka lae, iha Instagram, TikTok, no mós iha YouTube. Entaun, ha'u tenke ativu mós iha fatin tolu ne'e hotu. Facebook hotu sih, cuman ha'u mak ladún hobi Facebook, la hatene tanba saida. Brand sira barak sempre dehan bele Facebook ka lae, ha'u dehan ne'e, imi hakarak Facebook, servisu ema seluk de'it. Ha'u rekomenda kolega sira ne'ebé mak, hanesan maun Bepi, ha'u sempre rekomenda maun Bepi ba brand sira seluk. Tanba maun Bepi kan ativu iha Facebook, ha'u mak la iha hobi de'it iha Facebook. Ya, maun Bepi ami bolu mai ami hatutan sih. Oke, mana? Kole. Kole duni, oh. Kole, mas tenke atur jadwal ne'e ajuda. Maibé mana profisionál nafatin, atur tempu di'ak ba servisu, YouTube, influencer, kole. Dala ruma falla, dala ruma falla, mas importante, importante liu. Maibé bele haree mana nia falla to'o kida, jadi ne'e profisionál. Tenke deskansa, tenke hemu barak, ida-ne'e importante. Toba di'ak. Tanba ita hatene, mana nu'udar public figure, pasti iha ema ne'ebé ke gosta, no mós ema ida ke la gosta ita, pasti iha. Ema la public figure, mas viziñu sira Timor barak. Iha, ita sai de'it ba fatin kalan tau ba laran, viziñu sei konta ita. Tanba saida, eh? Ya, environment ita moris ba mak hanesan ne'e ona. Maibé oinsá mana nia komentáriu wainhira ema dehan buat ne'ebé ke negativu, liafuan negativu ba mana? Oinsá mana nia komentáriu kona-ba ida-ne'e? Wainhira foufoun, ha'u sente hanesan be, saida mak ha'u sente foufoun, foufoun ne'e, ema trata ida-ne'e, posting ha'u-nia foto ho description la loos, buat sira-ne'e. Oh, entaun foufoun ne'e ema halo hanesan ne'e ba mana? Sin, ha'u-nia foto uluk, ha'u kan gosta hatais bikini hariis. Tanba ha'u uluk kedas ha'u eskola Austrália, i eskola iha US, entaun buat ida-ne'e mai ha'u normál. Ne'e kan environment mana nian uluk iha ne'ebá, sin, depois buat ne'e kan, ha'u posting ne'e kan momentu ha'u iha liur i no mós ha'u mai iha ne'e, no mós iha nia fatin. Mas iha balun ne'ebé mak parese ladún entende didi'ak ho buat sira-ne'e. Entaun sira foti fali foto ne'e, depois caption fali dehan imi hakarak hatene ne'e númeru ga, númeru iha hanesan ne'e, nia folin hanesan ne'e, hanesan ne'ebá. Entaun momentu ne'e istória ne'e ha'u hakarak konta. Momentu ha'u lori duni, ha'u keixa duni ba iha PCIC. PCIC tiha depois to'o iha bolsa, Ministériu Públiku. Mas bainhira to'o iha Ministériu Públiku, ema ida, señór ida atende ha'u ne'e. Nia Nia dehan, ida-ne'e ita-boot duni ka? Ha'u dehan sin, ha'u duni no ha'u-nia foto hanesan ne'e barak iha Instagram. Ok. Ha'u keixa ne'e para hodi hatene ema ida ID palsu hodi halo description la loos ba ha'u-nia foto sira ne'e sé. Entaun, ha'u to'o iha ne'ebá nia dehan, ita-boot mak tau, ita-boot duni nia foto ka? Sin. No ha'u-nia foto hanesan ne'e barak. Entaun nia dehan hanesan ne'e, ida, entaun ha'u dehan hanesan ne'e, ida-ne'e bolu bikini. Entaun nia dehan hanesan ne'e, ok, iha ne'e, ó tau iha ne'ebé? Ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u tau Instagram. Entaun nia dehan, Instagram mak saida? Entaun ha'u dehan hanesan ne'e, se ita-boot la hatene Instagram mak saida, ha'u keixa ha'u-nia kazu ne'e mós hanesan de'it. Ha'u dehan ha'u bele taka de'it ka lae, ha'u-nia kazu ne'e. Entaun ha'u taka tiha de'it, ha'u taka tiha de'it, ha'u desde ida-ne'e, ha'u la'ós dehan atu hatún kapasidade Ministériu Públiku nian ka saida, mas ita nu'udar vítima tiha ona to'o tiha iha ne'ebá, nia halo ha'u sente vítima liután. Nia haree tiha ha'u-nia foto, hateke mai ha'u ho matan oin seluk. Entaun ha'u taka tiha de'it ha'u-nia kazu ne'e, i desde ida-ne'ebá, bainhira ema kuandu posting buat oioin fali mai ha'u, ha'u besik ba ha'u-nia família de'it. Ha'u-nia família, ha'u preokupa liu ha'u-nia família. Ha'u-nia família sente oinsá, di'ak hela ka lae. Entaun bainhira sira sente di'ak hela, tanba maski ha'u hatais hanesan ne'ebá, mas ha'u hatene nia fatin ka lae. La'ós ha'u hatais hanesan ne'e, mas servisu fatin lae. Sin. I ha'u-nia servisu mós la'o di'ak hela. La'ós dehan ha'u servisu, ha'u halo hanesan ne'ebá, ha'u-nia servisu la loos ona, lae, ha'u servisu mós profisionalmente di'ak hela, buat hotu-hotu di'ak hela. La iha buat ida ne'ebé prevene ka buat ida mai ha'u-nia servisu fatin. Entaun, ha'u di'ak hela, ha'u sira, hater sira atu ko'alia saida tan. Desde ha'u kuandu la sibuk ona, entaun sira mós la posting ona. Uluk kan ha'u gosta repot, ha'u gosta sibuk, ha'u gosta preokupa. Entaun, iha Timor ne'e kan ema bolu dehan boka net ne'e lalais liu duké internet. Liafuan sai ibun ba ibun ne'e lalais liu duké internet. Entaun kalau ema hatene katak ha'u preokupa demais uluk, entaun sira semakin posting. Sira semakin posting. Agora sente ha'u haree menus. Maibé ida-ne'e mak ita tenke ko'alia, maksudnya environment ita-nian la hanesan. Kuandu mana iha Amérika, iha Amérika pasti sira bebas. Sin. Ita nafatin ita-nian katak ita nafatin uza roupa ne'ebé ke ita bá tasi mós uza nafatin roupa ne'ebé ke respeita ema. Iha ema-nia rain, ita tau kalsa badak, tama iha pisina, ita bele multa. Tanba ne'e dehan roupa fo'er. Ó tenke tau roupa ne'ebé maka khusus ba ida-ne'e duni. No, ha'u hakarak iha request buat ruma. Ha'u hakarak mana fó buat importante ida, planu importante tolu. Ok. Sei iha mana nia wish ka, mana nia New Year resolution, iya, tolu. Tolu ba ami hotu. Ok. Ha'u sente, primeiru, tanba agora COVID ladún iha ona, primeiru ne'e, tanba uluk ha'u sempre ativu halo ezersísiu, mas desde COVID ha'u ladún, ne'ebé primeiru ha'u hakarak get back into that, regulár. Segundu mak ha'u hakarak atu servisu online de'it. Ne'e planu segundu, ha'u hakarak atu halo mudansa boot iha tinan ida-ne'e, hodi servisu online de'it. Iha Instagram, iha YouTube, iha aplikasi oioin ne'ebé mak ita bele servisu, hodi bele hetan osan hela. Mas of course, iha Timor labele. Tan ne'e mak ha'u tenke sai husi Timor ba hela iha fatin ne'ebé mak bele. Gitu. Oke. Mana Chacha, iha ema balun ne'ebé ke ko'alia direta ba Mana Chacha dehan Mana Chacha halo an ka lae? Se iha ema balun ne'ebé mak diretamente, ih, dala ruma hase'e Mana Chacha, Mana Chacha la hase'e, ba liu, depois iha ema balun ne'ebé ke hatete ba Mana Chacha dehan Mana Chacha ne'e halo an. Mana Chacha sente ka lae? Durante sira la dehan, mas sira mensajen ha'u mak iha. Sira hanesan ezemplu, sira hasoru tiha ha'u, depois sira mensajen mai dehan hanesan ne'e, mana ohin ami hasoru iha Viqueque, mana ohin ami hasoru iha Suai. Mas nein hamnasa, nein hamnasa, la hase'e tan, la hase'e tan. Ne'ebé ha'u hakarak dehan ba imi, ne'e la'ós dehan ha'u halo an, lae. Mas tanba ha'u la koñese ita-boot sira, ha'u seidauk koñese. Mas se ita-boot sira hanesan hatene ha'u tanba ha'u halo vídeo, buat sira-ne'e iha públiku ne'ebá. Imi bele hakbesik ha'u dehan ha'u koñese mana hanesan ne'e hanesan ne'ebá. Pasti ha'u hase'e ita-boot sira ho di'ak. I depois ita bele halo amizade liuhusi ne'ebá. Mas tidak mungkin ita la koñese ema, ita langsung dehan, "Hai Mateus, ha'u João." Depois ita-boot la'ós Mateus, ita-boot dehan, ita-boot mak sarani ha'u. Loos, sin. Ha'u mós dala ruma hanesan ne'e. Ha'u mós dala ruma hanesan ne'e. Ya, dala ruma hase'e, maksudnya ita la hetan. Ita la hetan, ita la Sira mak hetan ita. Sira mak hetan ita. Sira mak hase'e. Depois ita mai komplain ita ba la hasee. Oke, obrigada barak, mana Chacha. Nada. Mai ona ha'u-nia podcast. Thank you for having me too. Ikus liu fó mensajen ba haters, no mós lovers. Fó hela ba mensajen ba sira. Oke, so ha'u-nia mensajen ba haters sira primeiru de'it. Oke. So primeiru ha'u-nia mensajen ba haters sira. Ha'u nunka hirus imi ida, mas se imi, tanba imi la koñese be imi komentáriu oioin ha'u-nia foto, ha'u-nia video. I feel sorry, ha'u la hatene Tetun saida, mas I feel sorry for you guys. Tanba imi tenke kria sentimentu hanoin negativu ne'ebé maka imi kria husi imi-nia espíritu rasik, imi-nia hanoin rasik, hodi gasta imi-nia tempu ona ba situasaun refere. Ne'ebé dala ida tan, ha'u la hirus imi ida, mas imi halo ne'e parese tanba imi mós la sengaja ida. Dala ruma imi la sente, iha hanoin atu halo, mas tanba ó-nia kolega halo, ida ne'ebá halo, entaun imi mós ikut-ikutan tuir haters, ne'ebé. Ha'u fiar imi loron ida imi tuur didi'ak, imi husu imi-nia an, imi sadar katak buat ne'ebé imi halo ladún di'ak ida. Ne'ebé ha'u la hirus imi ida, i espera katak imi bele halo mudansa sira iha imi-nia oin para sai ema ne'ebé maka kolaboratif, suportif, atu ita bele servisu hamutuk, tanba Timor foin ukun an. Ita kuandu hate malu hanesan ne'e, bainhira mak ita bele lori Timor ne'e ba oin? Loos ka lae? Ita mak joven, ita mak tenke suporta malu. Ya, so ida-ne'e mak ba iha haters sira. Agora ba lovers sira, I love you all so much. Thank you so much. Tanba imi sadar, imi langsung haree kuandu video ne'ebé mak di'ak, imi dehan di'ak, video ne'ebé ladún di'ak, imi komen fó advice, ne'ebé maneira ne'ebé mak edukativu, halo ita sente estimula, sente offended, mas ita sente ema ne'ebé suporta ita duni. So agradese, mantein imi-nia hahalok ida-ne'e. Tanba ida-ne'e la'ós mai ha'u de'it, mas ba ita-boot sira rasik mós. Tanba bainhira kuandu ita-boot sira bá iha fatin liur, ba ne'ebé-ne'ebé de'it, lori ho atitude ne'ebé mak imi iha, ho pozitivu hanesan ne'e, ema barak sei gosta, ema barak sei nyaman, imi sei servisu ne'ebé de'it, ema sei gosta. So, mantein nafatin imi-nia hahalok sira-ne'e. Ha'u sente mak ne'e de'it, obrigada. Oke, obrigada barak, mana Chacha, mensajen ne'ebé mak furak tebes ba haters no mós lovers. Susesu nafatin iha mana Chacha nia karreira, sai hanesan YouTuber, no mós influencer, no mós servisu ne'ebé ke mana Chacha agora servisu ba. So, susesu nafatin. Agradese mós ba hatutan konvida ona ha'u mai iha ne'e, apresia tebes, ha'u-nia first podcast, so thank you. Oh, thank you. For this experience. Oh, thank you. Oke. I keta haluha kolega sira subscribe, comment, like and share sira-nia YouTube channel, tanba imi hatene ha'u rasik nonton sira-nia kanál. Thank you. Ba kolega artista sira ne'ebé sira interview ona, mesak kapás de'it, kontinua imi-nia talentu sira ne'ebé mak imi iha. I mak ne'e de'it, suporta nafatin hatutan nia channel. Obrigada barak, mana Chacha. Nada. Espera katak ita bele kolabora nafatin hamutuk, soru coconut oil, guys. Keta haluha. Keta haluha. Ne'e ba tau iha fuk. Oh, fresh. Mamar, sin. Mamar. So, ya, obrigada barak. Ita hasoru malu fali iha ha'u-nia podcast iha epizódiu tuirmai. Bye bye.